Dilolostro YouTube channel. La Hilesh Godin. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Yi sukile mbhonyoponyo eka Gaza hi voni Mahlalu wa Xitsonga Nqambi loyi a nga humesa album ya yena lembe leri nga hundza hi N'wendzamhala leyi nga thyiwa leswaku ri Swivandzana. Namuntlha nga siku ra 20 eka n'hweti ya Nyenyenyani kwala ka lembe ra 2025 u fika posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a hehlaku leswaku ri va Sikiza Boys va yivi ngoma ya yena. Eka album ya yena leyi nga huma lembe leri nga hundza ku na risimu ra vumune leri nga thyiwa leswaku My December Baby. So u kombisa leswaku va Sikiza Boys va loloha ku composer naswona va n'wi yiveli ngoma kumbexana risimu. Risimu ra kona ri famba hi ndlela leyiwani mo hi chayisa hi twa ku hakanene a nga va karhi a vula ntiyiso na n'wina mi ta tiyisisa leswaku ri himpela u yiveliwe ngoma kumbexana o rilela ke. A hi tweni ngoma ya kona ya Mahlalu wa Xitsonga hi ta tlhela hi twa na leya ya Sikiza Boys hi twa leswaku na ku yelana ke ya Mahlalu wa Xitsonga hi leyiwa. Okay, a hi tsemeni kwalano hi ta kota ku va hi yingisela na ya Sikiza Boys mi ta vula ku mi swi twisa ku yini. A hi yeni eka EP ya Sikiza Boys leyi nga huma matakuxa ya namuntlha risimu ra kona hi leriwani mi ta vula leswaku ri n'wina mi swi twisa ku yini mo hi tlanga risimu ra kona mi ta vula leswaku ri mi ri twisa ku yini rona hi leriwani. Na yona mo hi tsema kwala na yona mi ta va mi swi twini leswaku tingoma letimbirhi ti na ku yelana nyana exikarhi. Xana mi vona ingaku hakanene Mahlalu wa Xitsonga u yiveliwe ngoma kumbexana o rilela ke? Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina ka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Mina ni chava ku vula leswaku ri hakanene va yivile kumbexana a va yivangi hi mhaka ku na mina ni na xiave eka ngoma ya Mahlalu wa Xitsonga na mina ni kona laha ka ngoma liyani hi yimbelela swin'we. Lomu ya ku hlavela na mina ni kumeka nkarhi ni hlavela se loko no vula leswaku ri hakanene va yivini swi nga languteka ingaku mina ni voyamela eka tlhelo ro karhi tanihiloko ni fike ni tirhisana na Mahlalu wa Xitsonga. Swi nga languteka ingaku ni yimelela Mahlalu wa Xitsonga. Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina ka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.